salah siwa wawin tala doman wayain badaka sujud tala angin dina iya yang harapan iya atau wawudam wau paraya cahana seperti lafaz fi'aumin jam ismiro asobi roga rasalin nelik dina huruf kudu diidgonkan tapi iya wajib kudu diidgonkan wa iya kuna makrodan tokorona wa fisifati lamun huruf nudu wa dekat makrojna tersami sifatna kita kasabatna mutakoribena wa yakuna tafafa fi ma'rajin duna sifati hukika mutakoriben tanu mufakatna ina makhraj tasami inasi